Igotogo chaka amangana majense yemoja bono margoba samangana lenge tobo chori obogo kolekana kire engaki yemyake tato ashichiro ao lizukeli mulioka maiga yobo chori kolekana sechire nyakoe ni gobo chori woigubwa kolekana sechiro ya Nyamache abwasabarai ao wachorwa seri tukolia lero kolenga no director bwechichiro Zakaria Museni gatebiruna obochori obogendreta chinsemo ni gubwa kolekana asenchira yobwasiole no bwasye kyumurukaito poni asanya noroboti rwa senchira yobuime. Obochori boboteneneri ase chiro ya Nyamache obobo gokoreka ase gekake myaka 3 mbwanyara gokoreka litukulia lero asa Wanabiashara beso kyana gochora abateneneri babo ase ebirengo ao ase chikura chiro ya Nyamache ige ekenege ntokera ase lichiko the Kisii County Trade and Markets Act ya 2015 dia etetiwe inga kere chiro etwaro boteneneri no boteneneri oboiga gobo chakuru ase chairman twatwaro mo man rep omo women rep omo youth rep na people living with disability so bamete no borema abateneneri bamanyekaine buna committee ye chiro nigo barabenge nchenene gochia serikali abana ubago konye serikali aso boteneneri bwechichiro kera baba konyire egere twara yasina barabwo twanyame kumana kyo oboteneneri bwaitobore titi amangana yo wakana ebanko committee ngo play a very important role une serikali ekera tuwatendene committee ngo konye katore kere committee na ere meta Wanabiashara abo bisabe chichiro be county n'abamenyi borogongoro mbaene kya omorembe asobo chori bweri tukeri bwagenderera buya sagasagende etayo ntorarora sagasaga chinde abantu banyamache n'abantu babwato omorembe nande twagokire buye bune serikali kerekere moko enase mwakaribishwa abantu bale democratic Nyamache gaiga abantu balete wechore abatu watsagasaga ende yonse obo chari muna bwajagete bwajaka buya abo bisaba ko chori ana bantu abayanarora abo bagotegerangi mukubori ana bagobeka buya raini bakorokiria lens obo chori mbya bwendere mbobwati manganana na security itere buya choko norororo na inde system we kobwati gundoje ngane ndonge kore registered ya serisa karandoje mbya bakobwati gati yabaonchoreria abwe bari kurwanere birogo ao ase chiro ya Nyamache mbatoro muchando na koria ira yo gokora ogonchoreria kwa magenderero Nyamache ne bwate mejande menge itagere gokorwa muna bono district jeto nyinge jamaga isiegere ekina gitora bidoko igora abange na baito bako ni binte chiro mbabwate sabako onali ego katoligia ase abange nabo bego sabako onali binte byabo boigo mbarwa magania abo baligetie gokorerwa elio wekinia bwati ase tokobeka ebinto biete mbura agego toita ntobwati ase tokoigama atochandegete bono batogosaba ng'a bari bagochi kogenda ase ekero geke batokonye batobeke na into ase tokoigama na into tweigu buya ng'a na into twanyorire oyo gotokonye kiagere mbura yatoitire amatuka yonse pi nyombe chibagaje chia matoke tiga tuanche ebe muna marigiti ase chinse chinde munere na into tonyare koni ebinto byaito nande byatigara no narie karo byatigaire twanyora ntorendeire mpaka litukolinde nande liko bwachi kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwase chiro ya Nyamache imeye county ya Kisii eliethandipon asanya.